Tiang sing jua niki, pegawé. Apa mawinan beli mai? Ngeluhan di mana selalu. Mula ada ané utama lakar bakti. Tiang demen pesan. Sawiréh tumbén melangsa, melangsa misi, ati misi ngebetenan. Aduh, Bli Madé. Sakit, Bli Madé. Sakit ya, Bli. Ya. Kemudian mongko tembok, dur ngawang. Aduh, nak munyi. Aduh, nak munyi. Aduh, munyi kéngkén. Tiang sing bani, Bli. Tiang jejak. Adéng-adéng lo. Pang sing rusak, pang sing pecat sing. Nggih. Men. Pacak duit. Ini pacak itu nih demen ini. Kemudian beli demen. Aduh. Aduh, demen. Timpal beliné, kéto masih sari. Ulian tresna, ulian rena, atoné dini di pasraman. Permisi, nuhun. Sareng ketiga rauh mriki, saka kangin makauh gelar gelun, kadén jero tiang bongol dini di pasraman. Nyén, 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 sujatiné jeroné ajak jero. Nawang Guru, titiang Wayan Buyat. Wayan Buyat. Uli dija, uli dija, panegarané. Désa uli dija. Titiang sampun dinas sugih di Karang Buncing. Ah, niki ampun. Niki mangka titiang Wayan Buyat saking Karang Buncing. Karang Buncing. Nggih, titiang parekan, niki parekan. Gedé kedampar, rerama titiang dulu, rerama. Paro ida. Paro nyak duka éling. Paro nyak mengenyol langsung. Di Gedé Kedampar. Nggih. Dia ketawa rerama. Hei, mula saja ning, yén unduk bapan cening, da ja nak cerik-cerik, nak kelih-kelih, nak tua-tua ning suba sing nyidang bangun, suba makejang nawang, oh, iya, bapan. Pas. Nah, coba lo kéné. Kegiat tadi buka bapa nolih cening teka mai. Apa ada kal teka jang cening? Biasa luwih mungkin cening kal melaksana apa mai. Nah, tegaring orang kéné. Betul, betul. Mungkin apa? Titiang ten akéh matur kén guru menawi dangine. Titiang rauh mriki tangkil ring guru. Bener, bener. Oh, niki, niki. Bakta, sulian-sulian. Molé-molé, mas, berlian. Ah, mas, bakta titiang sami. Sertifikat pedagang 12. Néné, néné, manten. Merasa kéweh bapa nampi raos ceningé. Tekan ceningé mai, tetujon ceningé mai, né sida kadang kén badan bapa, dadi jak sakit suba ngedéng arta brana, raja molé-molé kén bapa, apa kénkén nyet ceningé né. Ati mabalih kori. Mapi-mapi malih terus. Guru, guru kadén madué oka istri. Nah, pas. Sira oka baca. Diah Kusuma Sari. Kusuma, oh, Kusuma Sari. Sari. Oh. Nyet jenengé? Ya, ya. Ah. Udah kéweh-kéweh. Ning, dini babagia keneh bapa. Nggih. Kén kémawinan kéto. Bapa ngelah panak bajang tan penah buka I Bunga, sedeng kemang panak bapa jani liu tumlilingan gumatak gumitit, sida pang nyidayang ngisep sarin ia. Nggih. Kéto bagia keneh ngadep cening jani pun pang sida ketemu kén panak bapa. Nika mangkin guru, yén sampun guru midayang, okan guru kén titiang, oh, ampun melakukan kéné. Dadi, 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 ya. Sami baru. Zaman modern niki aja. Mas, boy, oh, sekolah. Oh. Nah, dén, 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 malu deh, dén, bapa kéto, bapa sing nawang di. Kirangan malih, kantun. Nah, jadi. Kaosan, kali duduk di balik, orang kucing. Lah, apa kan dijawab? Ampun, ampun, lagi. Dia ngapa kéto, Pak? Woi. bapa dini. Apa nang kéto né, Bang? Panggihé doko marabian sareng bekel titiang. Yén ba kéto ja, lega bapa nrima. Nggih. Kéwala pang sing bapa ja ngemermer, ngemang kodan cening, né kakang panak bapa malu kaum bapa. Oké, dulu, dulu. Sabar, Lé. Nyet bener kéngkén ni. Dong ni, dong ni. Ya, ampun, okan, dong, dan Ah, dong, dong, dong. Raya, gitu. Kau pun mau bareng, dia ada tamiu, aku ampun nyapu, malu dia tamiu. Ini ada tamiu teka uli Karang Buncing. Tuh, madan I Wayan Buyar. Ini nyaman-nyaman ya, wé. Mana, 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 Bang? Kenapa malu? Aduh. Wih, mana? Awas deh. Ada, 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 ada. Sayang, enak. Sing tolih, cang, bang abang minum, sing siang lagi. Niki makané. Ah, kaya makan gitu, ah. Niki, niki gayung, niki gayung, niki gayung. Ada, apa nih? Ajang-ajang begini. Itu di Karang Buncing mentong, mama cicing nih, mama cicing. Bahaya, mama cicing orang. Nah, ini. Ini sing nak masih kene. Ini ngajak. Anjing, biasa. Ngajak makan. Dah, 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 sudah makan saya kamu, gitu. Adané bapa dini di pasraman di tengah alas. Bisan bapa, né gelang bapa tuah moto-moto, ba. Nah, jani buka raos. Cening mara dot pang sida jangkep nglawan pianak bapa ing Kusuma Sari. Jani mulaan cening ningehang. Yén unduk tetujon ceningé pang sida jangkep nglawan pianak bapané, lega san bapa nrima. Kéwala, sing bapa nyidang ngisinin pamidih ceningé. Yén mawinan kéto, pang sing bapa tua pelih, mapan ni panak bapané ni, dang luunga, panak bapané suba jangkep bapa, jatuh kamang bapa nglawan pisan, yo. Koné ada di bejeng. Iki nih. Bangun. Bro. Motor, lo kita matur ke guru. Kita ke rumah sopan dulu. Tadi kok kene bener kami ini. Niki, calon mantu guru. Ini. Ratu, lamun sing labuh, ini stok gelap udah calon mantu. Gelap di apa? Wih, sombong. Bang Kesugihan sing Bang Kesugihan sing sombong. Ada jum. Ini nih. Wah, zaman Daro Janing tuh masih cinta, cinta. Memang cinta kelama. Ini belang, belang ya cening ngraos. Kadén cening ngenyang. Anaké ulap kén kawirian, wi ulap tekén ngata brana, nu masih nak ada. Lacur ja koné ya, lacur katampi ya kéto. Nu ada kéto, sing calon sesuak ceningé. Kéngkén raos bapa mara. Kéngkén raos bapa mara. Pang sing bapa tua pelih, tak suba jangkep bapa pianak bapa. Nah! Beh, yén kéné raos guruné. Satmaka guru, mula sing demen kén déwék titiang. Nah, sing demen, panak guru pang sida ngejangkep kacang. Ini nah, ini nah. Yén kéto pelih ban cening nrima raos bapaé. Yén ké bapaé nang kéto. Taén bapa ngorang ni ngenistang kodan ceningé. Taén. Nah, kéné jani, nah. Bang guru tiang sing ngejer. Ising bang guru, cak masuk. Adi Wayan Buya. Wayan Buya. Mula setata bapa boleh tuli bapa gunawan. Mula setata mai horo-hara di bumi, di jagaté sing nawang tata krama susilaning jelema dadi manusa. Wah, munyi pengawang. Langsung munyi. Yan sampun nika, banggiang titiang jagi ngwilangan ipun ya. Do, do, cening, do, do, do. Diolas bapa ngidih. Do sing cening pantes timpal. Kéwala cening mawawas-wawas malu. Eh, kéngkén pajalan ya, deh. Bapa jadi merangkat dulu ke Sané mangkin sampun napi. Oh, jadi. Ini malu dulu. Yang awak sekali. Mangkin wénten langsung-langsung duwé nika. Eh, benar, benar. Pangayah dini di pasaman Gunung Kawi. Bapa maan kaprebehan jani. Duh, nyaman-nyaman ciné, I Kesuma Sari plaib ké Wayan Buyan. Benang ida jani diolas, alih tuturi lapah jani. Yén sing bakat becik, da ci melipat angkat di mai wéna. Salang. Balik. Nah,